Kampo sa tuyang selebrasyon ngayon, ngunya na aga na iyo ang banal na misa. In honra po sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Idulot man po niya to sa misa ngunyan ang mga minason na intentions. Pasasalamat dulot ni Ahero family, Adelina Alamces, Catherine Musa, Mr. and Mrs. Aldin Obligacion. For the fast recovery of Loreto Bongais, pasasalamat man ni Chrysler Valencia and Gerald Rimoroso. Wanson family, Monilia family, Lourdes Lisay and Pinko, Gina Campilios, Tin Salye, Salomon, Ricky Salomon and family, Alwin and Margie Latunyo and family, Mrs. Flor de Lisa Balyaran and family, Marlon Garcia, para sa pagkaray kan sa iyang kailangan, Jenaline Mirandilla and family, Mr. and Mrs. Leonardo Ahero and family, Agustin family, Hawud family, Marilo Lorica and family, family Asaitono, Mrs. Mindalo Chavez and family, Mrs. Susan Ardales and family, Roy and Donabel Gonzalez and family, Elena Villar and family, para man sa pagselebrar kan sa iyang kaaldawan ni Christian Dave De La Rosa family, Chona Pahe Pineda and family, Baby Mirabel and family, Mia's family, Josephine Federio and family Lial, Madrideo family, Ani Binyas, sa pagselebrar kan sa iyang kumpleanyo, Raul Maravilla and family, Christine Yusala, Carlito Andes, para sa iyang pagkaray sa kahilangan, Monilia family, Ragasa family, Loreto Pareja and family, Carlito Quinto and family, Monilia family, Lourdes Lisay and Pinko Lisay, siring man an para sa kamurawayan kan kalag Ninda, Agnes, Jesus, Romulo, Augusto, Maria Salvacion, asin Henry, Elio, Julia, Eduardo, Joel, Gideon, Rodolfo, Teresita, Rosario, Herculano, RR, Estelita, Coronacion, Tobias, asin Lea, Romanito Senior, Ali, Arnel, Dolores, Vanessa, Wendy, Jaime, asin kan gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Gina Campilios, Junel, Nardito, Dominador, asin para sa gabos na kalag, dulot kan Lial family, David, dulot ni Lynn De La Rosa, Leonora, dulot ni Merly Hamisola, Delia asin Jenny, dulot ka na Wood family, siring man ang first death anniversary ni Edgar, asin kan gabos sa kalag sa purgatorio, dulot ni Lisa Balyaran. Ang sa tuya pong selebrasyon sa ngunyan, panginginota ni Reverendo Padre Alejandro B. Vergara,
Kaibanan man po si Father Ray Daet Salt. Matirindog po ang gabos, asin maugmanyatong awiton an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asihin sa imong espiritu. Diyos maray na aga po sa Indo gabos. Diyos marahay na agaman po sa imo, Father. Isabay taman sa misa ngunyan an intensyon enot kaining shrine na sa pamamayokan sa tong Pastor Digdi si Father Joseph asin sa iyang pag-iripa. Siringman para sa intensyon niyato kitang mga peregrino nagpasiring digdi kapos kitang kataripon sa misa para man sa intensyon kan mga tao nagahagad asin pinanugaan niyato ni mga pamibion urog na itong mga nagmamawot nin
karahayan sa indang namamatean na helang. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan asin sa indo mga tukang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tukang na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan asin papatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamunawayan sa Diyos, kamunawayan sa Diyos, sa kaitaasan, kamunawayan sa Diyos, kamunawayan sa Diyos, sa kaitaasan, kamunawayan sa Diyos. Sinsan ang napagpunilongan sa mga tawong malay ang buo. Inuuwa, ika, inurukyaw, ika, sinasambang ika, murawan ika. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos. Pinapasalamatan ika, tulikan dakula mong kamurawayan, kagurang ng Diyos. Padeng langit nun, Diyos sa magmakakamhan sa gabos. Kagurang ng Hesu Kristo, aking bugtong. Kagurang ng Diyos Kordero kan Diyos, aki ka naman. Murawayan sa Diyos. Sa kaitaasan, kamurawayan sa
Mamibi kita. O Diyos na nagpili kay Santa Mariang Birhen, inaakan paraligtas, nangungurog sa kapakumbabaan, warasan na kaming nagsusunod kan sa iyang paarog, makautob nin paggalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na paglaom sa imong kaligtasan. Huli kay Jesucristong kagurangan niya mo sa imo aki, na kaiba mong napupuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matugaw po ang gabos sa paginanyo. Asin pagurup-hurup kan mga tataramon kan kagurangnan. Himation po niya to an enot na babasahon. Kinuno sa libro ni Propeta Zacarias. Nagtaram ang kagurangan. Pag-awit kamo sa kaugmahan mga taga Jerusalem. Maabot na ako tanganing mag-erok sa kaibahan nindo. Sa panahon na iyan, dakul na nasyon ang madulok sa kagurangnan, asing magiging sa iyang banwaan. Maerok siya sa kaibahan nindo. Dangan maaraman nindo na sinugo niya ako sa indo. Anuda magiging sarong mahalagang rugaring giraray nin kagurangnan sa banal na daga. Asinan ni Jerusalem, iyo ang syudad na mamumuto niya nin urog sa gabos. Pag-alo kamo gabos sa atubang nin kagurangnan, huli tamadig di siya, hali sa iyang banal na erokan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Umawon ang ngara nin kagurangnan, sagod paman. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagod paman. Umawon ang kagurangnan, kamong mga surgoon nin kagurangnan. Umawon nindo ang sa iyang ngaran. Umawon ang ngaran nin kagurangnan, ngunyan asin sagod paman. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagod paman. Puon sa sirangan, sagkod sa sulnupan. Pag umawon ang ngaran nin kagurangnan, halangkaw sa gabos na nasyon ang kagurangnan, halangkaw sa kalangitan ang sa iyang kamurawayan. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagod paman. Si Isay ang makakaarog sa kagurangnan na sa tuyang Diyos, na nag-ierok sa kaitaasan, na nagdudungaw sa langit asin sa daga. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagod paman. Hali sa alpog, binabangon niya ang dukha. Hali sa basurahan, binabangon niya ang mga daing sukat. Tanganing patukawon, kaiba kan mga prinsipe kan sa iyang banwaan. Umawon ang ngaranin kagurangnan, sagod paman. Himation po niya to ang ikaduwang babasahon. Ang kasalan nakalaog sa kinaban sa paagi ng sarong tao. Asin ang kagadanan, huli kang kasalan niya. Kaya nakalakop ang kagadanan sa gabos na tao. Huli nagkasala ang gabos, totoo na huli sa kasalan kang sarong tao. Taghadi ang kagadanan, alagad huli sa ginibo kang saro man sana na tao. Si Jesucristo, urog ang makakamtan kang mga tawong naging matano sa Diyos. Saka nag-ako kan sa iyang nagsusupay na biyaya. Sinda magahadi sa buhay sa paagi ni Jesucristo. Kaya siring nahuli sa kasalan nin sarong tawo, sinilutan ang gabos. Huli man sa matanos na gibo nin sarong tawo. Ang gabos, kinalda sa kasalan, dangan nagkaigwanin buhay. Kung huli, kang pagsuhay nin sarong tawo, kadakol kang naging parakasala. Huli man kang pagkuyog nin sarong tawo, dakol ang magiging matanos sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinugpan gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa indong, Asihin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo susub sa surat ni San Lucas. Kang murawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis ni nagkapirang aldaw, nagandam si Maria asin hidaling nagduman sa sarong banwaan sa kabubuldan ni Judea, nin Huda. Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaunggalang siya ki Isabel. Pagkadangog ni Isabel kan pagtaunggalang ni Maria, huminiro an aki sa tulak niya. Napano kan Espiritu Santo si Isabel, asin nagtaram nin makusog. Paladan ka sa gabos na babae, asin paladan an aki na dinadara mo sa imong tulak. Sisay ako na nagpagsungkoon kang ina nin sakong kagurangnan. Ulita pakadangog ko kan sa imong pagtaunggalang, huminiro sa kaugmahan an aki sa sakuyang tulak. Paladan ka, tanagtubod kang mauutob ang sinabi sa imo nin kagurangnan. Nagsabi si Maria, an sa kong puso naguumaw sa kagurangnan, an sa kong kalag naguugma sa Diyos na sa kong paraligtas. Hulita, hindiling niya ang kapakumbabaanin sa iyang uripon. Puon ngunyan, aapodon, akong paladan kan gabos na kapag-arakian, hulita an makakamhan guminibus ako nindakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. Sa gabos na kapag-arakian, nagpahiling siya nin kusog nin sa iyang kamot. Winarak niya an mga mapaabaw-abaw, sagkod an gabos nindang kaisipan. Pinababa niya sa mga trono an mga pangyayari, asin ilinangkaw ang mga mapakumbaba. Binasog niya ang mga marhay na bagay, ang mga nagugutom, asin isinubol niya sa kadaihan ang mga mayaman. Tinabangan niya ang Israel na sa iyang banwaan, sa pagirumdom kan sa iyang pagkaherap, siring sa itinaram niya sa satong mga gidikanan ki Abraham, asin sa gabos niyang kapag-arakian, sagkod paman. Nag-erok si Maria kay bahan ni Isabel sa laog ni mga tulong bulan, dangan nagpuli siya. An Ebanghelyo kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukop ang gabos sa pagimati kan homilya. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Salvación! Viva! Diyos maray na agatabi sa inyo kapos. Ngunyan, kita nagkatiripon bilang pilgrims. Hali kita duman sa tuyang lugar, pasiring digdi ki Mama Mary. Asin, ang buot ipaabot sa tuya, nakita sa kinabana ini, naglalakbay. Sa satuyang paglakbay, magayon na kita nagkakaburunyog tiripon. Kaya nga ni sabi ngunyan sa panahon tangunyan na pinagmamaot kan simbahan, sarabay. Sarabay na maglakbay. Yaon an pagkaburunyog, yaon an kusog sa paglakbay. Sa satuyang paglakbay, kita may padudumanan. Ngunyan na aldaw, pasiring kita digdienot sa gabos. Pasiring sa shrine ni Nuestra Señora de Salvación sa pagsungko sa satong ina. An satuyang Ebanghelyo ngunyan, si Santa Maria nagsungko ki Santa Isabel. Kita nagsungko ngunyan ki Santa Maria. Hapot ko kamo, ano andara lamang nindo ki Santa Maria? Ano ang daradara nindo sa pagsungko? Kakanon, ibos, linukay,
anong daradara ta kay Santa Maria? Si Santa Maria ka nagsungko siya kay Isabel. Anong daradara niya? Bakong kakanon? Daradara niya si Jesus sa iyang tulak. Daradara niya ang marhay na bareta. Kaya pagtaunggalang pasana ni Santa Maria kay Isabel, yaon so kaugmahan ni Isabel na pati so pinagpapangidam ni Isabel naglukso sa kaugmahan nata marhay na bareta andara. Bakong maraot na bareta. Nagsungko siya, daradara si Jesus kay Isabel. Iyo pirmi ang daradara ni Santa Maria mayong iba. Si Jesus. Kaya kung sa tong paghurup-hurupan, actually, bako kita ang nagsusungko. Kundi si Santa Maria nagsungko sa to. Pigsusungko kita niya. Arual daw. Tapig tatao niya sa tuya si Jesus. Kaya alagad, ano ang sa tuyang gibo. Minsan daita midbid. Daita pigmimidbid. Ang pigpapamidbid sa to ni Santa Maria, bako na siya, si Jesus. Tas siya ang nagdara kay Jesus, nagbukas kan kaligtasan sa kinaban. Si Jesus na yaon sa Eucharistia. Si Jesus na kada Eucharistia, yaon. Kaya kung hain ang Eucharistia, yaon si Jesus, yaon si Santa Maria. Nagdigdi kita, masungko sa iya. Kita pigsusungko niya. Halos arual daw, may misa kita. Ano ang hain kita kung kita pigsusungko niya? Ngunya nagsungko kita sa iya. Maugmahon siya na pigsungko niya, pigsungko ta siya. Alagad sabi ko nga ni, ano ang daradara ta sa satuyang pagsungko sa iya? Mga kamautan, mga kahagadan, gabos na kahagadan. Alagad ang tinataw sa tuya niya, iyuan matao sa tuya kan bilog niya itong kahagadan, si Jesus. Na kung sa tuyang akon sa Jesus, yaon ang gabos. Hain siya sa lambang Eucharistia, yaon siya. Kaya, maugmahon siya na pigsungko ta siya. Alagad mas mauugma siya. Kunyaon kita sa atubangan ni Jesus sa lambang Eucharistia. Nasarabay. Ninhulita, daing iba, nin point of communion and union, iyo ang mahal na Diyos. Hil nga, nagkatiripon kita ngunyan dahil kan Eucharistia. Nagkatiripon kita dahil dinara kita ni Santa Maria sa Eucharistia. Bako sa nang sinungko ta siya na daing Eucharistia. Sinungko ta siya asin dinara kita kay Jesus sa Eucharistia. Tangani na kita man magtalubo, tangani na kita maging maugma siring ki Isabel sa Ebanghelyo. Naging maugma ninhulit ang daradara ni Santa Maria si Jesus daita ang paglingawan. Takon malingawan tayan, dai kita mapapano nin kaugmahan. Si Isabel napano nin kaugmahan. Asin huli kan kaugmahan ni Isabel, si Maria nag-umaw sa Diyos. Ano ang pag-umaw niya sa Diyos? Ang pag-umaw niya sa Diyos, dinara ang gabos pasiring sa mahal na Diyos. Dinara sa kaugmahan ni Isabel. Dinara sa kumagkamugtakan ni Isabel sa mahal na Diyos. Ngunyan, dinadara ni Santa Maria ang gabos ng kamautan kay Jesus. Na akuon kita. Na akuon ang anuman na kamugtakan ta. Yaon man an sa tuyang mga kasalan o anong kamugtakan, akuon lugod kita, asin patawadon kita kan sa tong mga kasalan, ibalik sa tuya ang buhay. Na iyon sa tuyang minamawot. Buhay puon digdi sa ibabaw ni daga, sagkod sa buhay na dahil kasagkoran. Sinabi ko nga ni, na sa likod kan buhay sa kinaban,
daing nakakaaram kung ano anyaon duman. Alagad, pwede ta iyan ma-experiensyan, pwede ta iyan gibuhon ngunyan, ninhulit ta tinutugon kita ni Diyos, ipinapaarog kita ni Santa Maria, kung paano magbalyo duman sa buhay na dahil kasagkoran, na yaon ang kaugmahan, sa paagi kan karahayan, digdi sa ibabaw nin daga, ansaro kayan. Iyo ang pagkaburunyog na may pagtubod. Kung halion ang pagtubod, mawawara ang pagkaburunyog, mawawara ang gabos. Iyo yan ang pinakaenot na gibuhon ta. Tangani na inibalon ta, ini ang kapinunan ta na makabalyo kita sa buhay na daing kasagkoran, puknan tadigdi. Asin kasabay kayan, iyo ang pagsabuhay kan pagtubod, buhay na marahay, buhay na Diyos nun. Iyo yan. Kaya nga ni, kung gusto ta na magbalyo sa ikaduang buhay na marahay, asin pano nin grasya, dapat digdi pa sana, na mamatean ta na, an kapanoan kaiyan. Huli man sana kay Kristo na dara ni Santa Maria sa kada pagsungko niya sa satuya. Liwat, kita nagsungko sa iya. Mayo kitang daradara, except sa itong mga daga non na daradara. Hinihipnoan kita ni Santa Maria. Dahil talugod iyan waraon. Sa pag-ako niya to kan banal na komunyon, sa pag-ako niya to kay Jesus, ibugtak ta sa satuyang puso. Ako niya to siya na may karahayan, na ako unta siya, na yaon an sa tuyang pag-andam, nakitaman magin marahay sa satuyang kapwa, na padaguson ta ang pagiging peregrino, ang pagiging pilgrim church, na yaon ang pagtubod, yaon ang pagkaburunyog, yaon ang pagkaminurot muutan. Takun ini na sa tuyang pilgrimage, ngunyan sana, asin sararuan sana, sayang kan sa tuyang pagrani sa iya, na padagos kitang winawarasan nin grasya. Kaya nga ni sabi ta, Santa Maria, panu kanin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Iyan an sa tuyang pamibi, minimid bita Santa Mariang panu nin grasya, kaya kita lugod, mahirasan ka iyan. Asin iyan iwinawara sa satuya, kung sa tong akuon. Kung sa tong akuon iyan, magpapadagos kita sa pag-ibon nin karahayan. Kung sa tong aakon iyan, magpapadagos kita sa tubangan kan sa tong kagurangnan, ninhulita siya ang pinakaburabod kan grasya. Kaya baga kita, nagpapangaji, kagurangnan, tawi ako nin biyaya, tawi ako kaining makaipuhan ko, an kapanoan kayan, an Eucharistia. Kaya ngani, magayon, nagkatiripon kita ngunyan, tayo ini ang challenge sa satuya. Pirang beses kita nag-aatender kimisa sa sarong taon. Sayang, na arual daw igwang misa, dahil kita nag-aako kaiyan. Pero kung minaako kita sa iya, mapapano kita nin grasya. Asin ining grasyang ini, maihihiras ta sa mga tao. Ninhulita, siring kay ni ang ginibo ni Santa Maria, ihiniras niya sa mga tao. Ngunyan, ihiniras niya kay Isabel. Asin si Isabel, napano nin grasya, asin napano nin kaugmahan. Mawot ko, mawot agabos, nahuli kay ning pilgrimage. Ako untaan grasyang itinataw sa to ni Santa Maria. Kilik niya baga si Jesus. Yaon kita sa tubang niya. Yaon si Jesus sa Eucharistia. Akunta siyang bulanos, asin magpadagos kita sa satong buhay na Diyos non. Ninhulita, iyo iyan ang sinasabi ni Maria, ang sa kong puso, nag-uumaw sa Diyos, ang sa kong kalag, nauugma sa mahal na Diyos. Hulita, ining tawong ining nagkatiripon, nahirasan kan biyaya nin mahal na Diyos. Matindog ang gabos sa pagpamibi kan pagtubod.
Mamibi kita ngunyan sa tuyang Diyos Ama na nagpili kay Virhen Maria, pinakaurog sa mga babae gabos, tanganing maging ina kan sayang namumutan na aki, asin ina niya to gabos. Lugod sa paagi kan sayang mga pamibi, madaraan gabos sa pagkaherak ng Diyos, an sa tupong simbag, kagurangnan bindisyon kami, huli kay Virhen Maria. Kagurangnan, bendisyon kami, huli ki Virhen Maria. Ang bilog na simbahan sa Kinaban, sa pamayon ni Papa Francisco, sa satong obispo si Joel sa Diocese kang Legazpi, tanganing maipahayag sa lokal na simbahan ang sakramento nin pagkamuot sa mga dukha, mga familia asin mga hobenes, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon kami, huli ki Virhen Maria. Ang mga líderes sa estado asin sa simbahan na magkaboronyog asin magpamibi para sa pagkasararo, katuninungan asin hostisya para sa gabos na tao, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon kami, huli ki Virhen Maria. Ang mga saradit na simbahan ng pagtubod, tanganing sa irarom kan manto ni Birhen Maria, maingot na maglingkod bilang mga Kristiyano na nagpartisipar sa misyon kan simbahan, magbalangibog kang marhay na barita, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon kami, huli ki Virhen Maria. Ang gabos ng mga plano asin kamautan kan Paris Pastoral Plan. Tanganing ang gabos maghinguha na mautob asin maging party sa pag-uswag nin pagtubod asin pagkamuot. Mami bi kita. Kagurangnan, bendisyon kami, huli ki Virhen Maria. Ang gabos na mga deboto ni Virhen Maria bilang Nuestra Señora de Salvacion, tanganing ampunon kan mahal na ina sa iyang pangataman, asin mamatean an katuninongan, asin kaligtasan sa hawak asin sa kalag, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon kami, huli ki Virhen Maria. Sa kadikit pong panahon mga tugang, daran niya to ano tuyang mga intensyon, sa tuyang mga puso, sa dikit na panahon, iatang niya to an sa tuyang mga intensyon na daran niya to sa tuyang mahal na Birhen, Nuestra Señora de Salvacion. Idagdag man niya to ang intensyon para sa muyang kapadian kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity, lalo na sa muyang mga bagong assignment, asin man sa tuyang mga padudumanan ng mga lugar, talugod magiyahan kami kan tama na direksyon kan Banal na Espiritu Santo sa pagkapot kan samuya na magiging katungdan sa paagi ni Birhen Maria sa iyang pamigbi, asin man lalo na sa mga may kamatean, may kahilangan, mga miyembro kan sa tuyang mga familia, idusay niya to inigabos sa grasya ni mahal na Diyos sa paagi kan pamigbi ni Nuestra Señora de Salvacion. Namumutan na Ama, tabangi kaming makasaro kay Kristo sa paagi kan sa iyang ina na si Virhen Maria, Nuestra Señora de Salvacion, dangugon mi an sa iyang tingog, asin arugon mi an sa iyang mga padara, huli ki Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Amen. Mato ko po ang gabos, asin maghanda sa pagdulot.
So may mga i-offer pong sobre, pwede na po magdigdi sa inutan. Magpamibikaw mga tugang, tanganin sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan paki ako ay ning mga atang kan samong debosyon, asin warasan na kaming nagrurumdom kan gawi nin labi-labing pagkamuot kan sa imo aki, mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Birhen sa pagkamot sa imo, asin sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na magpahay kami ni pagtubod sa imo sa makangangalas na kauswagan kan gapos na santos asin urog ng gayo sa pagrumdom kay Santa Maria Birhen. Magpadakula kami kang ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Totoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapurahan kandaga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak, kandungawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin tinao mo huli sa iyaan para ligtas nin tawo, an aki mong sa Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya nukbunin mga angles, nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa atubang mo sa paman. Nag-aarang kami ni pagbot mo, makasanong sa indaan sa mong matingog, sa kaugmaan ni mga magkairiba na nagsasabi.
Kagurangnan ikanagadan banal, ang gabos na linalang na inaataman mo, maninigong nag-oomaw sa imo, huli ta sa imong aki, sa mong kagurangnan Heso Kristo, sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin dai ka naguuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing poon pagsirang, sagkod, pagsulnop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imong aran. Kaya kagurangnan, kami nakikimaherak nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo, tanganing mabendisyonan, papagkanig ko ang pabanalon kan iyo man sa ng Espiritu, tanganing magin hawak, asin dugo, kan sa imong aki, sa mong kagurangnan Heso Kristo, sa sayang pagbuot, sinisilibrar mi ining mga misteryo. Takan banggi, na siya ipinapaubaya, nagkuas nin tinapay, asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, binaak, asin tinaoso sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magakan kay ni. Tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya maning kalis sa singgiraray. Nagpasalamat sa imo, nagbendisyon, asin tinaoso sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kay ni. Tinang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaretahan mo, ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahayag. Kaya kagurangnan kami na nagurumdom ka nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas sa pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit, siring man kaming naghahalat kan sa iyong ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdulot sa imo, kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilinya namimibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kaiyan, minaot mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo, kan sa imong aki, pano kan sa iyong Espiritu Santo, maabtan malugod na sarong hawak, asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kay bakan sa imo mga pinili, makamtan mi an pamana, enot kay baan urog kapalad na Birhen Maria, ina akan Dios, kay bakan sa imo mga santos apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos na mga santos, sa danay nindang pagsurog sa tubang mo. Nagasarig kaming matabangan ining hostya, kan sa mong pakipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, pauswag, manlugod, kan katuninungan, asin kaligtasan sa bilog na kinaban, an sa imong simbahan, na nagbabaklay sa daga, papagkaniguang magsarig sa pagtubod, asin pagkamot, kay bakan sa imong surugoon na si Francisco sa mong papa, asin sa mong obispo si Joel, kay bakan gabos na mga obispo, asin gabos na mga klero, asin gabos sa bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kaining familia na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayo na kay raking pagsararua sa imo ang gabos mong aki sa inman sinda nakawarak.
ang mga tugang niya mong gadan. Asin ang gabos na nagpapagayagayan sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini. Mabuot mong akuon sa imong kahadian. Nagalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sa paman kan sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo mo ang kagurangan sa paagi niya, iwinaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kay Panya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakagwalian nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangan, warasan sa maldaw niya mong katuninongan. Tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na taling ka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglawaman sin pagdatong, kan sa mong parligtas na si Hesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siningan ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristo ang kagurangan ni kanagsabi sa mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indoan, sa kung katuninongan itinataw ko sa Indo. Hari pagilingaan sa mga makasalan, kung yan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko ana siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay isa nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan ng kagurangan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kang katuninongan.
Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagapara kan mga kasalan kan kinaban, palada namin napod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Duwang linya lang po ang linya kan makomunyon, digdi po kita sa air. Taso nagasarabata na po, digdi so nagkomunyon tapos sumakomunyon pa. Salamat po.
Gigibuhon po niya to ani kaduang pagkolekta para man perpo gilayon digdio sa Shrine Our Lady of Salvation. Salamat po. Mamibi kita. Kagurangan warasan sa imong simbahan na andalan kan ebanghelyo na pinakusog kan bagsik kaining sakramento masigkat na maglakaw sagkod na makaabot sa maugmang pagkamit nin katuninongan na mamuraway na pinapakinabangan sagkod pa man ni Virgen Maria sa imong mapakumbabang surugoon huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po nin sa kadikit na panahon. Enot, 10:30 may misa po digdi, kaya pakatapos na kan misa, bakit natulos kan simbahan. Kasi ako nagrani naman gayod kay Mama Mary. 10:30 po ang misa. Kadua, kung pasalamatan ang shrine
sa pamayo ni Father Joseph, asin sa kairiban niya ni si Father Erwin. Salamat po sa Indo Fathers sa pag-apong akomodar sa muya digdi na mag-misa digdi. Siriman sa mga kairiba ko, si Father Ray. Salamat po, Father Ray. Asin man, good luck sa imong assignment. Siringman sa satuyang mga altar servers or ang mga ministries, ang choir, ang lectors and commentators, ang altar servers, salamat po sa Indogabos as NMBG. Siringman sa mga pilgrims hali sa San Pedro Calunsod Parish, asin sa St. John the 23rd Parish, asin igwaman, aram ko igwang nagkasabay, hali sa Holy Rosary Parish sa Kumadkad. Salamat sa Indogabos sa pagsabay sa muya, asin sa iba pang mga parokya na yaon din nakasumaro sa misang ini. Salamat po sa Indogabos. Balunin to ang bendisyonin mahal na Diyos sa pamipi ni Santa Maria, Nuestra Señora de Salvacion. Iraray, salamat sa Indogabos. Matindog na para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo. Sa tabang kan mga pamibi ni Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.